Sarê ma wo hewl, sima rê jû mineta mi esta. Sima gereke her kes çê xo de zono qesey kerê, domananê xo de zono qesey kerê, tornanê xo de zono qesey kerê. Eke zono ma vîn mebo. Jû mose çutir ke awe ra vezenê, bî tevera, bî awe mireno, pay ra nêmaneno, jû miletîk, jû sarîk bê zon hîn mireno. Coka ra ke na rind her kes aqil xo kero. Çira sarê ke dewlete na ro vanê ke zonê ma resmî bo? Çike hem quweta xo esta, hemî kî wazeno ke zonê xo pay ra bimano ke miletê xo vîn mebo. Miletê ke jê ma bê dewlete verdê, dewleta xo çin a, î sarê kî heqê ci nêdanê. Eke vanê salê vîn bê, şêrê. Eke tirkî ma kenê vîn, vanê şêrê no sar tirk bo, ma jêde bime, hardê dîne ma rê bimano. Eke kirdasê, kurrê, ê kî hîn nîyadanê. Qey jû milet jû milet bîn nêwazeno. Çike pêro koka xuya xirabine ra amey. A xuye hîn zano ke zaf çîyo rind a, coka ke îyê ke quweta xo zaf a, îyê feqîrû rê, îyê ke bêçare yê, îyê ke dewleta xo çin a, dînû rê zulm kenê. Ama îta her çî nika ma dest der o. Ma ke zonê xo rê wayîr vejayîme, ma ke pêro jûmîn guret pê, ma ke zonê xo wast, eke çê xo de qesey kerd, eke serba na heqî ke mucadele kerd, o zaman ma vîn nêbeme, zonê xo name ro, zonê ma kuno daîre, kuno mekteb, kuno her ca. Sima rê mineta, coka ra ke zonê xo rê wayîr vejîme. Nika serba uzay jû mi kilame nusnay be rew ra. Herhalde ke no 2001,5 bî. Nika sima rê aye kaxit sera wanon. Coka ke ni kaxit nîyadon ke ama, ke pak boen, zalal boen, coka ra. Namê kilama mi Zazakî. Zazakî, to hermê zerrê mi, to kila zerrê mi, to roştîya çimanê mi, to firra zonîyanê mi. Zazakî, to welatê koyê min o berz a, kila serê sarê min a, lîlika çimanê min a, to hêdgarê pî û kalkê min a. Zazakî, to mezgê sarê min a, bela zerrê min a, asmêna rozê min a, sewê de asma serê min a. Zazakî, to îrankî ya, Zazakî, to partkî ra, Zazakî, to sasankî ra, kundo xorî ra zono de zaf berz a. Zazakî, çixayê wes a, rind a, to ke hesnon yewna ra xo, to ke qesey kon û vêron xo ra, dîna bê to mi rê bê hêdîre ya. Zazakî, jûyo ke to nêzano hêfê dî, jû ke to qesey keno xojibê dî, kamo ke to hesna ro yeno dî, jûyo ke to museno can ro yeno ra dî. Coka ra ke nîya xunde zonê ma wes o, xunde muhîm o, zerrê mi hîn ke ci rê zon da, mi na kilame nusnê. Sima kî her kes xunde ke has bikerê, ma vîn nêbeme, her çîyê xo rê, welatê xo rê, zonê xo rê beme wayîr. Bimanê weşîye de.